Come ragazze? Vai Vai È venuto questo e ci ha scritto easy for me Man war noob Easy fufo easy what You're fucking canter Bastard I lose rank I lose rank man I lose rank man I lose rank man I lose rank man Ringrazia la tua pizzetta Ringrazia la tua pizzetta Pizza sei stato tu Come sai cosa Pizza ma sei pazzo? Ok Chi cazzo Gesù Cristo Santo la madonna Porca puttana Porca Ma dov'è trovare con l'Apple Ma che fa? Ma per rovescio per se ci mi ha fatto cacca tutto C'è io sono passato ma fatti torna indietro Oh E posso dirti che Il giorno sai Ho visto il tuo cuore baciarmi Oh Cristo Signore tu sei Venuto da lontano sai E questo amore E questo amore lo dedico a te Sai perché? Sai perché? Sai perché? Sai perché? E oh Oh Signore Perché? Ma porco il Dio Oh Signore Cazzo Dio Ho fatto le preghiere E tu Il cazzo che Mi hai dato il milione Che ho chiesto Porca madonna Quella tua madre E' una zoncola Un passo bailante Uh uh Un passo bailante Uh uh Porca puttana Bellissimo Guarda che cazzo questo Uh uh Eh Un fuoco E poi guarda Qua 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 facciamo to To YOUR FAZ Non stari Sono idea mean indietro No Aspetta Perché hai fatto? Non hai detto Non si poteva Ma che paura Ragazzi balliamo, balliamo io in faccia così Ma che è, stasera? Oh, ancora a suo coso? Però siamo arrivati al segnale Siamo arrivati Eh, dobbiamo andare a piedi Oddio Fuggi C'era un vostro dentro Non lo sapevamo Prendi le armi Ma una persona si è calata Oh, bella Che bella Grazie.